Geng, aku bisi tetamu. Tatarara, tetamu. Nah. Hai semua, selamat pagi betemu baru kitai dalam channel Juliana Ambu pasti iya ba kapal tungkang. Nama berita kita sehari tu geng arap ke berita kita manah selalu gerai selalu. Amin. Nyadi aku ka manduk kentang eh kentang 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 ukai ka manduk kari manuk kari manuk. Kari manuk tanpa santan okey. Cekidot. Ok geng nyadi ba bahan kena kitai pasti iya kari ku tu laban tu pikir ngin beli petuai ku tadi nyadi ku ngena duit ti ngena seri bawang mirah halia enggau bawang putih aku nadai ketumbar pasti iya bisi kari bisi lah kentang. Ok tu manok tu bahagian uhh paha iya paha nama nya peh bahagian peh ok nyadi ku ngena bahagian peh. Kitai tutuk bahan-bahan tu. Tutuk. Enti bisi blender, blender nyadi ku ngena tutuk. Panas kita masuk ke minyak secukup iya. Okey. Kita masuk ke serai dulu. Kita masuk ke bawang putih, bawang merah enggau liak tadi. Okey geng, bawang udah layu kita masuk ke kahi. Hmm. Kahi kitai mayuh au. Dua paket. Dua paket mit tadi. Kita kacau. Okey, kitai masuk ai uhh sedikit demi sedikit sampai kahi kitai mansau. Kahi tu mesti mansau dulu baru kitai nabek ke manuk. Madi kihau sampai pecah minyak ai masuk sedikit demi sedikit. Kitai masuk ai sedikit demi sedikit api slow. Sedikit demi sedikit ai masuk. Api anu enau ti jas uhh nama nya kawal api. Sampai pecah minyak gihau baru sampai kahi kita mansau. Ok udah nyadi paste baka tu baru kita ulih nabek ke manuk. Ti gihau agi geng ti gihau agi. Sampai betul-betul pecah minyak. Okey, kita nabek ke manuk. Hmm. Okey, kita girau. Kita biar kena lama sekejap. Nya kita tambah ai lagi. Biar dulu. Awak jus manuk nya pansut dulu. Okey geng, kita nambah ke ai dalam segelas minyak kena lah. Sukatan ikut dengan ku, kami nya mayuh, kami minyak tapi sukatan tu cukup. Cukup tak? Geng, aku bisi tetamu. Tatarara, tetamu. Nah. Tetamu minta upai hotdog. Tamu tu udah ngabang ah. Ngabang belama. Udah nya. Udah siti cukup. Iya mayuh anak nya iya jampat lapar. Okey kita sambung nama tu sambung. Kahi kita tadi nabek ke kentang oh gerusu ba ku pagi tu gerusu ya gerusu. Okey geng udah gesek kita masukkan kentang. Kita kacau girau gaul. Masa kentang masa ulah manuk. Okey kita diri dua yo bahan lau dia tau. Bahan lau suah kentang manuk. Hmm, untuk kari tanpa santan.